og fyrir þá sem hafa elskað hlýtur tíminn að standa kyrr en ég ást en ég ástfangin sem aldrei fyrr sem aldrei fyrr og þá myndi það hljóma og það von að vera tindur í veröld sem engar hefur til og fyrir þá sem aldrei hafa elskað hlýtur tíminn að standa kyrr en ég ástfanginn nei, það myndum stoppa og fyrir þá sem aldrei hafa elskað hlýtur tíminn að standa kyrr sem aldrei fyrr en ég dreymir aðeins þessa einu konu það eldfimt loftið þar sem hún fer það gott Var ég með síma hérninni? Halló? Halló? Já? Já, sælu blessuð Já, ég ekki nýbúin að tala þig? Nú, ég var að tala við formann geðdeildar barna. Núna daginn bara. Í gær, eða hinn. Já, ég voru að biðja mig að spila, hérna skal ég segja að voru reyna að fá mig til að spila við opnununa í dag. Já. Nei. En ég var búinn að segja henni að ykkur er velkomið að að hérna hringi mig og kvabba á mér í sambandi að spila kannski seinni vitur fyrir krakkana. Verðar að góða, hafðu góðan dag. Já, bless. Svona er nú það, já. Gullin sjá. En mig dreymir aðeins þessa einu konu að er eldfínt loftið þar sem hún fer það er gott að Það langar að spyrja þið fyrst, hvaðan kom hugmyndin á plötunni? Hugmyndin á plötunni kom nú, dóldi ég svona þessum á mig. Já, orginál hugmyndin er hérna sko, konuplattan. Og konuplattan er gerða tímabili sko sem að ég að losa mig út úr Hún frekar leiðilegum kafla í lífi mínu og erfiðum og fjallar skilnað og mikil sjálfsvorkun og eftir sjái og allt það. Konuplattan var svona mikið vinsæl og margir segja mína bestu plötum og það má kannski vel vera í þeirra huga. En þegar að ég mörgum árum seinna fyrir að heyra þetta stöðugt sko að Fólk alltaf að tala konuplötuna og svo giftist ég aftur og stofna fjölskyldu og þá fyrir kona mín að heyra þetta að fólk að stoppa og segja að heldur að Bubbi gera ekki svona aðra konuplötu og það hlýtur að vera hálf leiðilegt að maður í þessari stöðu að ef ég væri nú brynja að heyra það alltaf einhver plata sem fjallar fyrirverandi konu mín á stórum luta til
Það sé alltaf verið að stinga þessu að. Við komum til persónu. Nú, síðan eignast ég mitt fyrsta barn. Nú síðan eignast ég mitt annað barn. Og þá bara er ég orðin svo stútfullur af hamingju að að ég ákvaði að gera plötu tilengað af konunni minni og hjónabandinu. Þú færi skólan, hörðu? Hæ, já. Hvað var það með nætti? Fyrstu pálmur? Ján, með tvo ján, tvo vinnbær. Tvo vinnbær, og einn maskru og einna mandarín. Já, æðislegt. Hvað er skólataskan? Hún fyrir. Í, blessa mér þann, hafðu góðan dag. Já. Æ. Ekki góðardagur. Nú ertu með fjölskyldufebbi sem er hérna heima, kona þeim, barni. Hvernig er það að fá vinnu frið? Við aðlöfum okkur öll að hvora öðru í sambandi við það. Ég meina ef Gutti minn kemur hérna inn og spyr mig hvort ég sé stúdera. Hann kalla tölvuna stúdera. Og ég segi já, þetta reykja, segir hann, nei, má ég vera inni? Já, hann nefnilega má ekki koma inn ef ég er reykja. Og hérna, nú þá er hann bara hérna inni, þá læt ég hann fá boxblöð, hann er mikill boxáhugamaður og les hann boxblöð hérna eða tassan eitthvað og þangað til hann gerir mig gráhæran og síðan hann fara út. En ég oftast reyna að loka mig að í einhvern tíma, annars trublar hann ekkert, ég get alveg skrifað við tölvuna með strákinn minn í fanginu, Það trufla mig ekki svo mikið, því að þetta þau eru öll gleðigjafar, þau inspíra mig. Mér finnst gaman þegar hann kemur hérna inn og trufla mig. Það hefur einu sinni komið fyrir að ég hlustaði ekki á hann, þá var hann já, allavega ári yngri en hann er í dag. Og segir eitthvað, ég heyri illa ef ég einbeiti mér ekki, ég hef ekki góð að heyra. Og ég var eitthvað að vinna og svo heyri alltaf hann sem ég vil ekki pissa í mig. Ég segi, hæ? Og þá stóð greiðið maður og fór að skæla og pissa í sig. Djúið skammaðast í mér rosalega. Ég var alveg steik, hljóp með hann fram að fyrirgjöðu og úrbuxanum og hérna. Hann bara staðhæði, þú gleymdir mér. Og ég viðurkenndi það alveg, ég hafði bara gleymt honum. En gá hann að það lofa, sko, ég myndi ekki, það myndi ekki koma fyrir aftur. Hvað myndir segja með unga mann, er hann efnilegur? Bubbi? Já. Ungur maður? Hann er efnilegur og hún fer virkilega ekki fram. Er hann aggressív? Já. Við ætlum að sparra létt hérna. Bubbi bað mig að sparra létt hérna. Já. Ekki alls er löngu og þá. Hann rauk bara inn með uppu köttinni. Já. Hvað þér segja hann? Sjöngu og kjöks á þér. Óðinn, sko. Og sló mig tvisar hérna undir hörbuna, sko. Við ætlum við bara að sparra létt, sko. En við erum búin að kenna honum að slaka aðeins. Ég var að mín. Já, það var sigurinn að sjóið sundur á mér að huga brún inn á. Þú verður hvern hann? Sigurinn. Var það verið reyndið? Nei. Þetta er bara leikgleðin. Það er svo gaman. Veist, þetta er bara svo gaman. Skýt sem að þú fór einn á lúðurinn, maður. Shh.
Ég stóð hættulegt fyrir mig. Ég mókmæli þessar flutningu. Hvað? 37 ára gamall. Ég alveg ágætisformi. Ég held að menn á mínum aldri almennt séð hafa ekki það þjálfun sem ég hef. Ég held ég sé betur á mig kominn en almennt gerist og gengur við menn á mínum aldri. Sem þú greina langar að fara í hérna Þetta þátt að breytið sem við byrjum á þessum meira blein sko hérna Ok, við nómur Bara, við fyrir tónum og Tæk, við tjekka á þessu Ég veit nætur sem taka töfrum fram Jó, og trú mín á æmi Það er hlust á þig. Ég held að það sé nokkuð til í þessari speki, sko. Og svo áflatan auðvitað heita lífið í júf. Það var menn og tildið. Já, það finnst mér. Og sérstaklega þeim tímum þegar allir eru að bölsóttast yfir því hvað lífið sé djöfull bahá, bölvað og svart, sko. Og svo er ég að spekla sko líka að skrifa liner notes á umslagi, þar sem að ég skýri út hinnar 10 aðferði Bubba Mortens til að vera jákvæður. Því ég hef ofurtrú á jákvæðinni, alveg ofurtrú. Ef maður er jákvæður, þá siglir hann í gegnum hvað sem er, hvaða áföll sem er, hversu stór sem þau eru, að þá á viðkomandi möguleika á því að að hérna komast í gegnum þetta. Neikvæðinni er ekkert annað en bara niðurbrot. Ég þarf komin Þetta maður slæt okkur betur inn í píanóið á bassan. Þetta dóldið. Já. Við höggum þetta dóldið mikið. Við höggum þetta dóldið mikið, sko. Þetta virkar alveg með píanó og bassa. Við þurfum bara að finna hvernig við komist inn í það. Já. Ef að fara við það kafla aðeins aftur. Við tökum sjálf á þeim. Já.
farnar hefðbundnar leiðir í upptöku þessari plötu? Nei, það er ekki hægt að segja það. Við svona leitum mikið í fortíðina og svona miðum við það sound sem þá var í gangi fyrir kannski 20 árum síðan sem er mun svona heimilislegra og þægilegra sound heldur en er í gangi í dag. Það er mýkra, það er hlýrra og það er grænna. Og við erum að reyna að ná því og ég held að það hafi tekist. Þetta er svona, já það er hægt að segja þetta sem umhverfisvæn hljóð sem er á þessari blötu. Með því að ná fram þessum effektum, er það þá tæknilega eða spilaralega sem þetta er framkvæmt? Það er bæði sko. Við fengum til dæmis lánað hérna 20 ára gamalt trommusett til að ná sérstökum hljóm og notuðum það í öllum upptökum. Jakob spilar á kassabassa og það gefur ákaflega sérstakt hljóð. Þannig að það er bæði og eins notuðu upptökunar, notuðum tækni sem var notuð hérna áður fyrir og hefur kannski legið í dvala í nokkur ár. Og það skila sér í mun heimilislegra soundi og þægilegra. Í stjörnir og árinu þínu sína, á hljóði númer einn, er öndum frekar einn, á malvinnir er tíminn stundum lengi að líða. Sko, það sem að ég heyri, í fyrst er það sko, röddin eða söngurinn er mjög afslappaður og mjög kúl. Það er það sem er mest eiginlega leið bakka á sem píanói. Ég held það, ég er alveg saman á leiðþóri vegna þess að... Þú er mikið verið að reyna að keyra þetta áfram. Gítarinn lullast. Ég, sko, klessi mig á bubbar. Já. Gítar, þú stjórnar... Nei, það er ekki spurning um sko, tæmi. Nei. Þetta er bara, þú veist, ég þarf að koma með þessa plötu, ég koma með hana bara blötunum tracks. Þar er sko, spila Dylan alveg, skilurðu? En trommurnar eru sko... Og líka ég ætti hann að fylla minna á gítarinn sko. Lessi smó. Já, bara, já, ég las honum, já. Mér veist púlsinn í þessu fítnum að ég er á því að trommurnar séu doldi sko. Vissi. Doldi country, doldi mikið country. Pröfum hérna með hérna smá valjúin skamt og gula. Og alla bara. Og hann má vera broti hægar fyrir þetta. Það er erfitt að fara að taka niður núna. Nei. Það er ekki servið. En hvernig er að vinna með Bubba? Það er fínt. Ég hef ekkert annað en gott en það að segja okkar samstarf. Hann er mjög... hefur mjög ákveðna skoðanir og mjög svona kraftmikill persónuleiki og hefur mikinn svona sköpunarkraft og mikið output. Og það er mjög gaman að því, sko. Og það er svona... Það sem að ég, mitt hlutverk í þessu samstarfi er það að, hérna, að grípa á lofti allt þetta sem flæði frá honum og reyna að koma því niður á segulband. En hverju eru svona verstur hliðar Bubba? Ég veit það ekki, allir versta hliðin sé ekki það sem er leið besta hliðin í honum, að hann er svo fastur fyrir og ákveðinn á sínum skoðunum. Það er stundum erfitt að sveigja hann, en það er náttúrulega það sem að menn þurfa að vera í hans stöðu. Það væri svolítið svona... Tókst ekki ekki þegar? Sætu svolítið svona. Já, þetta voru við hérna. Já. Leining við tökjum. Já, ég held bara að við varum með ykkur listakir. Hann nefnilega getur fyllt svo rosalega. Þetta þurfum við að fylla svo mikið, sko. Mér að ég tala bara sko, að stremma hljómar já, sko, og lappa að lífa svo. Já, ég er að meina það. Ég meina það sér til. Komast í þetta svo bóta þetta. Það væri gott að fá Hammond orkel í þetta lag. Já, ég skal bóta þetta fyrir. Já. Gera. Já, þau verður slæta fyrir upp, já, það býður upp á það. Það er málið. Tökum pásu í korti. Fyrir mínir. Thank you.
Meni, nýju, nei, það, nýju. Það er svo sem ekki útiloka að við náum fyrir einu lagi á dag. Þessu sem við veitum. Já, sko, meina. Mín vegna gætum við tekið annað lag í kvöld. Þessi það maður þyrfti ekki að fara að rúti burtum hvernig að nota. Já, getum við gert bara á því. Sko, þetta var ég að pæla, er bara gítar, bass og píanó. Mm. Ok, ég meina, það eru fleiri lög, líka eitt af þessum þrem fjórðu lögum sem að ég það gæti verið prófið laust, sko. Já. Já, það er ástæðan fyrir því, sko. Ástæðan fyrir því að ég ætla við til losni hvort er svo. Ég þarf að búa ekki nýtt lag við þetta. En við getum gert það, þannig að við getum búa nýtt lag við þetta. Ok, þá mæli ég með því við förum í annar lag núna. Já. Formum lagi. Þessi tvö lög hérna, Sýrur. Þú syngur skrats. Já. Nú klittrar svo getur farið. Við getum haldið áfram að gera grunni. Okay. Eins og við gerum á. Já, en þetta eru þau tvö lög mannstu sem við vorum ekki með á hreinu. Og mér langar helgítið mikið ef ég gæti upp og ég rónu þrýttu klukkan 12 í kvöld að fara að búa til lög. Okay. En ef ég get reynt að nota kvöldið því að búa til melodíu við þessi tvö. Já. Af því ég meða nokkuð í formið í höfðinu, Sýrur. Mm. Þetta var eiginlega ókláruð hugmynd og þetta þarf aðeins að vinna í. Ég þarf aðeins að festa þetta betur, mannst ekki ég söngdi það sko hérna afkvæmi hugsuna mína. Ég þarf bara að finna meiri flæð á það. Þannig aðalega það sko, af því að það er svo leiðilegt að lendi því að vera með ókláraða hugmynd og lendi því að fara að taka hann upp og hafa að segja, hvað er það að gera? Ég kem ekki til fyrir henni nótt. Ég verð að vinna hérna alveg þungi fyrir henni. Jú, ég þarf að koma hérna í föld. Svo þarf ég að sem línan liggur mér leiðist fólkið sem Hefur þú á ballarsin eða þú? Ok, annars bíðin á því lagi Svo er Kobbi hérna Já, bara á hvað sæði fyrst Gulli er á stóru Á tóna Á fjör ára fyrst Og tóna er fyrst Rúluði Rúla Og einn, tveir, þrír Einu sönn Þið búið með einn, tveir, þrír svo fyrir Einn, tveir, þrír Hvernig er að vinna með Bubba? Það er erfitt en mjög gaman. Hvað er svona erfitt í það? Hann er kröfuharður og hann er náttúrulega mjög frekur eins og allir vita. En það er gaman, það skila sér. Ég fekk þetta leikt úr húsleginu. Kostar eitthvað 2000 kall. Býttu, hvað fer þetta? Í þetta lag sem hún að gera það, nú kannski ekki að vinna. Í alvegurinni? Já. Á Akrið þeirra Áslausu? Já, já. Þetta er djúttir þú svona. Þetta er sendibílstjóri. Ha, djú og sakkar í þeir með þeir. Hvað er maður að gera? Hvað heldur? Yes! Yes! Tom Waits mættur maður. Æðislega. Þetta er bara eins og maður sér hvernig góðum við kirkina. Já, það er ekki dörfið sín. Takk. Hefði þú, hvað er gaman í framhaldi? Takk. Þú ert alltaf á eftir mér, það er alveg sama hvert ég slím mér. Þið erum, ef þú sýkja ljónaleg? Já. Sjáðu ljóni, það liggur og sefur, ljótar klær á loppu hefur. Borða ljóni, brauð og ost, nei.
Nei, ljóni borðar annan kost, ljóni borðar bara kjöt. Segum við líka lag Hörð, ef að syngja það Hörðu? Já, já, já. Hörður ég heiti og himinninn lág, grasið grænt er guð að gefa há. Afi og amma eiga þegar enginn sér, svona langa, langa, lakrís handa mér. Við eigum nefnilega mörg lög. Já. Þegar ég uppgötaði þetta á gamals aldri með þetta, ég var svo ekki þakkaði Guði, maður það er ekki oft sem maður færi svona hreint á bænni, ég fór á bæn bara og sagði bara þakkaði fyrir Guð, það skyldi ekki láta mig einnig börn fyrr, bókstaflega maður þess. Hugsa hvað maður að fara á mislið maður, mikið út. Rænulaus, auðvitað út í bæmaður, maður eru lítið þetta sem bakka og hömmer og hvaðir fólk upp laugardögum og sunnudögum og þú veist, allt þetta sem því fylgir maður, fellega skrítið, að maður skuli hafa sloppið. Það er bara vegna að maður var að fá Hörðum efnum maður og maður fundi ekki einu sem smokka og þetta bara, það bara drast allt drastlið maður. Hætti því maður. Hvað sérðu sem helsta kost, Bubba? Helsta kost, Bubba? Ég veit ekki hvað að segja. Á hann einhverja kosti? Ég mæti þér í myrkrinu með munninn í augnastað með fingur gómanum gíska ég svarið sé söngurinn. Já. Eitt, tveir, þrjir. Svarið sé söngurinn sem sunginn verður í nótt og uppskeran sé algleymið sem aldrei verður sótt á akur þeirra ástlausu þar sem ég Þetta er eina drakkið sem segir vöðrum. Á ég fara inn og syngja nokkur sinnum vöðar? Gerum þetta svona fyrst. Á með vörunum þú vegur í vöðum heita þrá. Vöðum. Þrýbrotin blíkringla vöðum. Þrýbrotin blíkringla. Þrýbrotin blíkringla vöðum. Það er þetta, tengið þetta alls saman, sko, þrýbundi blíkringlega Frank Svampa í Svampfrakka vöfðum. Eira og sveppana ég ráma húsir stóra auða. Hvernig væri að taka smá garg og hreinsa til þess að hækka pitchið þess? Ok. Sjónum dökka reyða sveppana ég ráma húsir stóra auða. Hæg gott að elskast
eins og þig. Eins og. Og það gott að elska. Og það gott að elska. Og það gott að elska. Kona eins og þig. Svo síðast að stóð hún? Já, hún stóð. Já, ég vissi. Ég vissi það. Það er gott að elska. Ég ætla að fá að heyra frasir einhvern hans einu sinni. Já. Og það er gott að elska. Og það er gott að elska. Og það er gott að elska. Kon eins og því. Það er bara að hlusta á hvern kórus fyrir sig, sko, að hérna að elda frasýningarnar. Já, bara ofslega svona soft. Mm-hmm. Já, bara loft alveg von í mæknum og bara mm-hmm. loft. Þetta er þannig feelingur. Já, mm-hmm. ok. Svo erum ég að spáði að það gæti verið svolítið flott að setja einhverju raddir í þetta líka. Mm. Kjartalög svo reyðin. Já. Sævar fór sem á út í brennvín. Ég veit það myndar hana mikið, ofsalega duglegur. Akkurat. Ofsalega duglegur og það skilur við. Mm. En hann, það er ofsalega líka getur verið. Ég meina, þess að vera með tjótt börn og vera með heimil og vera með hann og heimilin enn og bara skilur eins og tíu börnstundum. Já, ja, þessi minn svolítið, sko, hefðu þú svolítið vakning fyrir hefðu. Og svo segja átt vinkonu mínar eins og hann getur verið, sko, segja þau bara, vá, yndislegur að búna hann, bara þú veist. Það er allt svo æðislegt, það getur verið svo skilur sörpaðis, búin að dekka upp og elda því kem heim og allt svo næs. Þú veist, kem gjafir og eitthvað sörpaðis sniðugt og eins og einhvern veginn ammali þá koma með hérna. Og er eitthvað voða mikið vesinn, fekk ljós, ég ætla alltaf að halda eitthvað tónleika fyrir mig. Og ég lát bíðin í eldhús, ég heyri eitthvað svona labb frammi, sko, sem ég kem inn í stofu og stendur öldutúskórinn allur, stúlknakórinn inn í stofu. Allir í uniformi með hérna með söngstjórnum öllum. Hún á ammæli, dátt í ammæli. Söng allir fyrir og svo setti sér bara niður og hafa alltaf sungu fyrir mig ástarsöngu á og svona. Fannst það bara öllt og skorum fyrir mig heim. Skorum þetta ammæliskefum minn. Já, það er svona tilskilur, alveg svona. Og svo líka stundið segja bara, sko, engi búinn um bubanum og þú. Alveg. Það getur verið jafn mikið pein eins og það getur verið, þú veist.
Hvernig leggst þér að fara heim? Alltaf gott að koma heim. Vel, vel, ég að fara beint í hljómleikaferðalag og undirbúa plötuna og vesinast í því öllu. Auðvið, Ísland besta land í heimi. Það jafnast ekkert á við Ísland og ég elska landið mitt ofar öllu. Og hérna, og það en hins vegar mjög nauðsynlegt að geta skroppið öðru hvoru út. Það er hlutur sem að mér finnst skipta miklu máli að geta svona notið sína aðeins í kvöldgólinni á þess að þurfa oftast að fá bronkitis eða lungnabólgu. Hvernig lest ég að fara heim með kerruna í slappið og þetta í slappið? Sko, minn tími veturinn heima. Sko, þeir eru þetta, þetta er Brynja mín. Kertaljós og dimman. Það var gott. Hún elska veturinn maður, þetta er alveg makalaust. Setur mig aldrei ánda. Besti kokkur í Íslandi, stórvinnum hann Eikins, sá albest júlingur og bara sko að fá þennan mann í eldhúsi, að fá þennan mann í eldhúsi sitt er æðislegt. Ég vona það, það klikkar. Þetta klikkar ekki. Nei, ekki. Það ekki burger. Helgi var engi erlgetur. Lala þeirra. Kom inn um bakkurnar og Páli Magnússon. Já, þá ferði í ferðina. Nei, veit ég kom hann. Nei, ég korti ekki inn. Hvað þú drukkar pöpum? Ég hef mér rauðvín og hóðlega bara lítla kók. Pepsi eða ég veit ekki hvað þú hafi keitt. Þú, kona mín er svo trygg og trú. Þú veit hvað dýtt í gangi. Það er engin dýtt í gangi við sóluplötuna. Sumar er bara ekki búið, skilja. Það er málið. Já, nú eru þeir að filma þetta mín. Hvergi minn, sjálf Pepsi. Pepsi í allt sumar. Þetta er hann. Hver velt ég? Skálstráka mínir. Mikið nú gaman að fá okkur hérna. Ánægilegt að allir gátu komið. Og takk fyrir samstarf á plötunni. Ég er á því að þetta sé bara eins og andra besta plata mín í gerð. Aðrir eru á því að þetta er albesta plata mín, en allir hann var þetta fellega sentileg samstarf. Meiri háttar, takk fyrir mig. Takk sem við þeir. Mr. Positive, is it really you? Það er akkurat. Ég er herra jákvæður. Ég er gott dæmi um jákvæðan mann, gott fólk. Nú skulum horfa eins á mig. Jákvæðan er það sem að gildir. Við samþykkjum ekkert annað fyrir kvöld. Það getur vel verið að þegar að músíkinn fer að hætti að seljast hjá mér að þá fer ég að halda námskeið fyrir fólk sem vill vera jákvætt. Þau fara fram á klósettinu. Þannig er að til að vera jákvæður, það kostar æfingu. Sumir af ísum fæðast jákvæðir. En á Íslandi eru þeir kannski í minnuluta. Ég veit ekki. En þeir sem eru neikvæðir, fyrir þá er bara farin á klósett og loka eftir sér þessu. Síðan horfum við í speilin. Það getur verið erfitt fyrir summa. Og ef við komum til finnum að flissa, núna verður hálf asnalegur. Það var vegna þess að þekkir ekki sjálfan sig. Síðan er að horfa í augun, á bólakaf helst bak við þau. Setta sig í stellingun, Mr. Positive. Og segja, nei, hæ, mikið óbóðslegt þú fallegur, mikið rosalegt þú stefnilegur,
mikið svakalega elska ég þig. Þetta getur tekið 10-15 skipti, en þá fer þetta líka virka. Og þegar ég veit það, þá verður biðröð fyrir utan klósetti heima hjá. Og til þess er nú galdurinn gerður. Nú ætla ég að spila fyrir ykkur lag við texta eftir Þórarinn Eldjárn. Þið sjáuð að það er dálítið indjónalegt við Bubba í kvöld og það vegna þess að ég lít á mig sem seinasta móvíkannan. Ég ætla að tala um herinn. Ísland og NATO, Ísland og NATO. Ég veit vel að það er ekki tísku gott fólk og hvað þá að blanda pólitíkinn í músíkinn, svona er ég og ég á mér þennan draum og ég hætti ekki fyrir en hann rætist og hann er að rætast, hann vantar svo lítið upp á að herinn fara úr landi og þá geta Íslendingar gengið mikið rosalega nú veðri hætti en þangað til og sofnum við ekki á verðinu. Á Gríms við höfum ekkert við her að gera á Íslandi, ekkert frekar en þessa ríkisstjórn. Sitir á seglinum ómbært sögðanum mín. Sýtir á seginu og það söðraðin en ljús. Ég sýtir og söngla minn sem stöðvar blús. Á seginu segul magna segul magnaða leit úr lofti leifum stórvelda til hver segulinn sikir veit sá sem ekki spýr. Yeah.